Zu le Dungkhu hi Doctor H.L. Linsang ziek a ni a. Hriselna poimaw zie le natna tam tak hi thil ching ṭha naw leia tuor a ni thu fie taka suklang a nih. Chun mihriem ta dinga poimaw ni der lo, zu le dungkhu leia natna tuok thei iemani zat ziek lang a ni bawk. Hieng thil pahnihai hi a bo khawma um thei, hriselna dinga poimawna nei der lo an nih. Hieng ang thilhai ching leia natna tam tak miin a tuorhai hi, hieng thil ṭul lohai bansan chun pumpel thei a ni thu a nih. Mi a hrisel chun sin a thaw ṭeu thei a, a bawrsawm ruok chun sin a thaw rawn thei nawh. Hriselna ding hin fak ṭha le insawizawina hun tawk a nei a ṭul a. Natna tam takhai hi chu invengna lei le taksa ta dinga ṭha lohai insumna leiin pumpel thei an ni bawk. Ram hausakna le hmasawnna inkhina pakhat chu a ram mipuihai hriselna hi a nih. Chuleiin sungkuo le ram hmasawnna dingin hriselna hi a poimaw em em a nih. Nisienlakhawm, mi tam takin mani taksa, sungkuo le ram le hnam chen khawm sukse thei, ei taksain a mamaw lo, a bo khawma ei um thei, ei thaw sunzawm zing a um a, chuonghai laia a langsar zuol zu le dungkhuhaiin hriselna an suksiet dan hei en ei tih. Zu. Tlangmihai chun bu hmin sa lai chawl an phul a, in uk taka zan thum an bil chun a thlum hlak a, chu chu zu ha ei ti a. Bu chu favai le an chawkpawl chun vai zu ti a ni ve thung. Zu ha chu ngana urin an thlit fiem a, chu chu rak zu ti a nih. A siem dan izirin zu tuor chu a hratin a hrat naw thei. Hienghai lai hin rak zu tuor hi a hrat tak a. Hienghai ni lo khawm hi zu chi tum tum tam tak a la um. Zu a tuor um hi alcohol a ni a. Hi alcohol tam dan le tlawm dan izirin zu chu a hratin a hrat naw thei. Hi alcohol hin hriselna nasa takin a suksiet thei a nih. Zuin hriselna a suksiet dan, zu dawn leia thin a suksiet le motor accident a suk tam pha zie hi mitin hriet a nih. Sienkhawm, hienghai chau hi a ni nawh. Zu dawn le inzawm natna chi 60 neka tam a um a nih. Zu dawn zawngsakhai laia natna um thei chi 12 chau en ei tih. Pakhatna, thisen tlasam. Zu dawn zawngsakhaia chu an thisen boruok ṭha phurtu red blood corpuscle a hung tlawm a, an hung dang hlak a. Hi hi thisen tlasam ei ti chu a nih. Fak ṭha fak aiin zu an dawn ta hlak leiin thisen insiemna dinga thil ṭulhai an tlasam a. Chu chun thisen tlasamna hi a belsa hlak. An chau awl a, thuok a hung inhmaw a, ngaisamna an hung nei hlak. Pahnina, cancer. Zu hin a phut chun bu duna a siem a, a hung sawt pha ruok chu bu duna a hung sukhnuoi hlak. A hung sawt deu deu a, zu dawn mi chun bu ni ta lovin zu an hung ring ta hlak. Hi huna hin phingpui hung inlawngin a hung inpan a, a sawt pha cancer-in a hung inchang nuom hlak. Zu a tuor alcohol ei ti hi taksaa acetaldehyde-in a hung insiem a, hi hi cancer-in umtirtuhai laia pakhat a nih. Hi hin zu dawn zawngsakhai baua, hnuka, rawlbawka, hnuk le phingpui zawmtua, thina, nenea, rilpui le mawngkuo laia, zu le dumkhu thawkawphai lem chun cancer an nei nuom bik. Pathumna, lung le thisen zam natna. Zu dawn ṭeu ṭeu mihai lai hin thisena cell chi te tehai hi an tlang hlak. Thisen intlang hi lunga thisen zama a lut chun heart attack, lung natna a siem a. Thisen luong vel ding a dang hlak leiin lung taksa ṭhenkhatin thisen an hmu naw leiin an thi hlak. Chun luthluka thisen zama a lut chun stroke a siem hlak bawk. Zu hin lung a sukvung thei a, a sukchau hlak bawk. Lungphuin ruol lo an umtir thei bawk. Palina, blood pressure insang, zu hin thisen zam a ṭul ang peia sukchin le suklientu hrietna zungzam sinthaw a sukbuoi thei a. Chuleiin miin zu hi hun sawt tak tam tak taka a dawn zing chun BP hi a hung insang hlak. BP insang hin kal natna, lung natna, stroke, luthluka thisen zam puok kawi lei, thisen zam ping thut leia khaw hre lo zengna an tlun thei. Pangana, natna hrikin a kai awl. Mihriem hin ei taksaa natna hrik an lut pha a lo dotu ding ei nei a. Chuonghai chu miin zu hi a dawn zawng sak pha le a hung chau hlak a. Chuleiin hieng tuberculosis, pneumonia, HIV, AIDS le nuhmei le pasal inpawlnaa natna inkai sawng thei chihai hi an kai awl bik. Chun naupai theina khawm hi a hung tla hnuoi hlak bawk. Parukna, hrietna zam a suksiet. Zu hi hrietna zam suksietu langsar tak chu a nih. Zu dawn mihai chu kut le ke inchur chur, inza seu seuin a na ṭek ṭuk thei a, taksa a hrat naw a, zun ip thei lo, ek intar zing zing, pasala chu ngar ṭha thei lovin a um nuom, kut an thin a, zu dawn lo chun lekha ziek tak ngiel khawm harsa an ti hlak. A san chu an zu dawn khan hrietna zam a suksiet lei a nih. Pasarina, beipai. Beipai ei ti hi phingpui hnuoia, phingpui le ril kara um ngavawk ang deu a nih. Hi hin ei thil fakhai sawi phittu ding tui a pek suok hlak. Zu hin hi beipai hi a kangsiet ve thei a, a kangsiet pha tui a pek suok kha a pek thei ta ngai naw leiin phing natna, sung ṭhat nawna a siem hlak. Mi ṭhena chu chemtea sun ang elin a na pek hlak. Parietna, dementia. Mihriem hi ei hung upa deu huna luthluk hi kum 10 dan peia 1.9%-a ṭawma hisap thei a nih. Zu dawn mihai ruok chu hieng neka hrat hin a ṭawm hlak. Chuleiin thil hriet zing nawna dam, lungril buoina dam an hung nei hlak. A dawn nasa zuol deuhai lem chun thil hang plan dam, rem hang ruot dam, thil hang thaw dam harsa an ti hlak. Zu kha bua an ring el tak leiin an taksa intlaksam a hung hau a, an lungril a buoi hlak. Pakuona, lungngaina, inngaisietna. Miin zu hi a zawng sak pha chu, zu hin a man khawng a, iengkhawm ngaituo le thaw pei loa umin an hung sie hawp hlak. Hi an inngaisietna theinghilna ding hin an dawn rawn met pei a, chu chun a suksiet zuol pei hlak a nih. 10na, khaw hre loa tlu. Zu dawn rawn hin hringawlin voi a, khaw hre loa khawng ang hin a siem thei a nih. Hringawlin voi chu ni si loin, khaw hre loa tlu inzer hum a suok thei. 11na, ruse. Hi hi uric acid crystals, ru inchuktuona lai a tam pha a suok hlak. Na deu el a nih. Hi hi natna hi inthla sawng a ni deu tak a, sienkhawm zu le thil fak ṭhenkhat hin an umtir thei hlak. 12na, thin ṭawm. Ei thil fakhai po po lo siem ṭha a, taksa bung dang danga sem dar hlaktu chu thin hi a nih. Thinna hin ei thil fakhai a ṭhen thaua an changtir a, fatty liver a siem thei. Thin hi cell chi te tea remkhawm a nih. Miin zu a dawn zat hin a thina cell ṭhenkhat chu a kangsiet zie hlak. Chuleiin zuin a kang nasa pha pha chun a hung invuong a, a hung lien a, cell hai kara miet lampuihai kha a hung hneng ping a, miet liem a hung um hlak. Hi hnunga miin zu a la dawn zawm pei chun a thin invuong kha a hung ṭawm a, cirrhosis ei ti hi an hung nei ta hlak. Hi hi natna enkawl intak em em el chu a nih. Vawn sunga tui an hung pai a, an mawngtam kha bieng tieng a hung insawn a, an hung cher a, a tawpa chu van hmun ropui hmangai ram khi ti hla saka khawhnawm panpui kha an chan a hung ni ta hlak. Dumkhu. Red Indian hai hi dum khuo hawp hmasa le ṭantu nia hriet an nih. Christopher Columbus-in America-a a hmu suok khan dum khuo hawp dan Europe rama a phur lut nia hril a nih. Chu chu England rama Henry the Seventh an lal lai vel, 1496 AD a nih. India rama ruok chu Akbar an lal laia ching ṭan niin an hril. Tu ruok hin chu khawvel hmun tina dum khuo hi hawp a ni tah. Lekha zil, dumbel le tibura hawp a ni tlangpui. Dum khuoa hin chemical chi tum tum 1000 neka tam a um a, chuhai laia 200 neka tam lemhai sinthaw dan khawm hriet suok a ni tah. A ṭium zuol deuhai chu nicotine le carbon dioxide an nih. Lekha zil tlun khata hin nicotine 2.5 milligram um anga hriet a nih. Nicotine milligram 50 hi lekha zil la hawp ngai lohai ta ding chun thipui khawp a nih. Chu umzie chu lekha zil tlum 20, minute 15 sunga hawp vawnga, a khu chu chu pa hip lutin a thisena a lut chun a thi thei a nih tina a nih. Dum khuo hin taksa bung popo deuthaw a suksiet thei a nih. Chuleiin a hawptu hriselna sukchauvin natna chi tum tum an tlun hlak. Dum khuo hin hriselna a suksiet. Dum khuo hawp nawhai nekin dum khuo hawphai hin chup cancer, stroke, luthluka thisen zam puok kawi, thisen hmu naw leia khaw hre lo, zingna le heart disease, lungnatna an nei nuom bik. Dum khuo hawp nawhai nekin a hawphai lai. Pakhatna, coronary heart disease, lunga thisen zam ṭhat naw leia lungnatna a let hnia inthoka a let liin a tam lem. Pahnina, stroke, a let hnia inthoka a let liin a tam lem. Pathumna, lung cancer, chup cancer, pasala a let 25-in a tam lem a, nuhmeia ruok chu a let 25.7-in a tam lem. Dum khuo le lung le thisen zam natna. Dum khuo hawp hin stroke le coronary heart disease an tlun thei. USA-a lem chu mihriem thina san lien tak a nih. Ni tina tlun tlawmte chau hawphai lai khawm lunga thisen zam natna hi a um thei. Dum khuo hin thisen zam a suksiet a, a sukngarin, a sukchin hlak. Hi lei hin lungphu a sukinhmaw a, BP a suksang hlak. Thisen zam a suksiet lei le a sukchin leiin thisen kieng an tang a, a block hlak. Hieng ang thisen kieng hi lunga thisen zama lutin an tang hlak a. Chu pha chun heart attack, lungnatna a siem a. Lung taksa khan thisen a hmu ṭha thei ta naw leiin boruok ṭha oxygen a tlasam a. Chu chun lung taksa ṭhenkhat kha an hung thi ta hlak a nih. Thisen zam hung ngar le chin leiin BP a hung insang a. Luthluka thisen zam puok kawiin stroke a hung um hlak. Chun thisen kieng luthluka an tang pha stroke a um thei bawk. Dum khuo hawp hin thisen zam a sukchin leiin ke hmawr le vunin thisen a hmu hun tawk naw thei a. Chuleiin pandam thei lo a siem hlak. Dum khuo le inthukna natna. Dum khuo hawp hin inthukna kuo le chupa boruok bawm chi te tehai suksiein chup natna a siem hlak. Dum khuo hin inthukna kuo a suksiet hlak. Inthukna kuo chu a sukngarin a sukchin a. Chupa boruok kha a suk ṭha thei naw leiin chupa an tang a, a sukpum thei. Inthukna kuo a sukngar leiin bronchitis an nei pha hlak. Chup cancer popo deuthaw hi dum khuo lei a ni hlak. Dum khuo hawphai lai COPD leia thi a hawp nawhai nekin a let 12 velin an tam lem. Dum khuo le cancer. Dum khuo hin taksa bung popo deuthawa cancer an umtir thei a. Hiengahai hin an umtir nuom bik. Pakhatna, zunphinga, pahnina, thisena, sul hmawra, pathumna, rilpui le mawngkuoa, palina, hnukhruia, pangana, kal le kalhrui, parukna, rawlbawka, Pasarina, thina. Parietna, hnuklai. Pakuona, phingpuia. 10-na, chup le inthukna kua. Dumkhuin taksa bung dang danga hriselna a suksiet. Dumkhu hin nuhmei naupai theina a sukchau thei a. Naute sunga um lai le pieng suok hnung chen khomin a sukchau thei. Dumkhu hawpin a nghawnghai chu: pakhatna, a hung tlung hmaa nau nei; pahnina, sunga um laia naute thi; pathumna, naute chin; palina, sulhruia naupai; pangana, naute hnerkek; parukna, pasal chi sukchau, chi thla theina sukhnuoi, naute pieng suol. Pasarina, dumkhu hin ru hriselna a sukchau thei leiin, nuhmei dumkhu hawphai ru hi hawp lohai ru nekin an nem bik a, a tliek nuom bik. Parietna, dumkhu hin ha le hahni hriselna a sukchau thei. Pakuona, dumkhu hin mit a sukchau thei. 10-na, dumkhu hin ru natna a siem thei. 11-na, dumkhu hin taksain natna hrik a do theina a sukchau thei.